Ka rite tōna āhua ki tō te waka. Koirā ētahi o ngā whakamārama e ahu mai ana i te iwi o Ngāti Whātua mō te whare e whakatūria ana e rātou hei whakanui i te ahurea Māori i te wā o te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Ko te whāinga matua, hei tā rātou, kia kitea te ahurea Māori me ana taonga katoa e te ao whānui. Hei tā Ngāti Whātua anō, arā noa atu rā hoki ngā hua ka puta ki Aotearoa whānui. He whare kai, he whare taonga, he whare kōrero mō te iwi Māori hei mātaki mā te ao. Our greatest selling point as, as New Zealanders is, is our Māori culture. Um, that's what's uh, thirsted for by, by visitors. Koinei te hua o te tono a te kāwanatanga ki a Ngāti Whātua kia hangaia tētahi whare hei whakaminemine i te iwi Māori i te wā o te whakataetae ipu o te ao. The Māori economy, which is um, fast growing, um, we'll be having VIP functions, ensuring that um, Māori business is connecting with um, New Zealand and Kiwi businesses as well as the offshore people coming. 48 live performances on stage, contemporary uh, and traditional, and also our amazing Māori artisans. Hei tā Ngārimu Blair anō, i ahu mai te whakaaro ki te hanga i te whare kia ōrite ki tērā o te waka, hei whakanui i te hoenga mai o te iwi Māori ki konei. Kia whakakotahi ai nā tini manuhiri o te ao ki nai Māori i konei, nā te mea e haramai ana i te kite nā whutupaoro me nā Māori. Tae mai ki tēnei wā, he 42 miriona tāra te utu ki te whakatū i te whare whakangahau mō te ipu o te ao ki te wahapū o Tāmaki. Engari ki te titiro ki te pūtea kua tukuna ki a Ngāti Whātua ki te whakawhānui i te kanohi o te iwi Māori ki te ao, he iti iho i te 2 miriona tāra. This is going to promote New Zealand and Māori and um, there will be a lot of business done here uh, during the event and after, um, which will kick, um, kick along the, the Māori economy even, even faster. Um, and so this represents, um, in the context, a very small investment, but a very shrewd one that will pay dividends for um, Māori and New Zealand. Kāore anō kia whakatauria ka tū te waka ki hea, engari ko te matapae ka tū ki te ākau o te puku o Tāmaki Makaurau. Irina Smith, Te Karere.